Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Lekmin. Di video kali ini saya akan mencoba membuat sprinkler dari pipa PVC. Jangan lupa untuk dukung channel kami agar channel kami terus berkembang dan dapat memberi manfaat buat kita semua. Bahan yang saya gunakan yaitu pipa PVC 1/2 in dan pipa PVC 3/4 in serta sambungan pipa PVC 3/4 in. Kita potong sesuai kebutuhan pipa 3/4 in untuk bagian batang as beling-beling. Untuk bagian bawahnya kita gunakan pipa PVC 1/2 in. Ini diameternya masih agak besar ya. Kita perkecil lagi, kita amplas saja supaya nanti bisa masuk ke pipa PVC yang 3/4. Mungkin ini prosesnya agak lama ya, soalnya kita amplas. Pastikan dapat masuk ya pipa PVC 1/2 in-nya ke dalam pipa PVC 3/4-nya. Diusahakan pipa PVC 1/2 in-nya masuk dengan mulus agar putarannya nanti agak kencang dan tidak terhambat. Setelah masuk dengan mulus, nanti ujung pipa 1/2 in-nya kita perbesar diameternya agar pipa PVC 3/4 in-nya tidak keluar. Masukkan pipa 3/4 in-nya ke dalam sambungan pipa 3/4 in. Untuk bagian beling-beling sprinkler kita gunakan pipa PVC 3/4 in 2 buah dan 2 tutupnya ya. Lalu dilubangi agak kecil. Tapi kita gunakan gergaji aja nih supaya lubangnya tipis-tipis. Kita pasang dengan kuat dan lubangnya berlawanan arah ya agar mendorong dan berputar. Ini untuk ganjilnya tadi saya kelupaan belum pasang. Nah, ini kita belah pipanya dan kita pasang di bagian bawah. Nanti kita perkuat dengan lem.
kita coba saja apakah bisa berputar atau tidak. Nanti kita hubungkan dengan pompa. Ini saya gunakan untuk hiasan di kolam dan saya harapkan dapat menambah oksigen terlarut dalam air. Mari kemon. Ternyata belum bisa berputar, teman-teman. Mungkin masih terlalu seret ini antara pipa setengah in dan 3/4 innya. Akhirnya bisa berputar juga ya. Ya, buat nambah-nambah hiasan di kolam dan juga diharapkan oksigen terlarutnya bertambah sehingga ikan riang kita pun senang. Oke, demikian video dari saya. Semoga bermanfaat. Apabila bermanfaat, jangan lupa untuk dukung kami ya. Subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.